Sebuah truk bermuatan material tanah terguling dan menimpa mobil di Karawaci, Kota Tangerang. 5 orang penumpang mobil mengalami luka-luka. Peristiwa tersebut terjadi pada pukul 05.45 waktu Indonesia Barat di Jalan Imam Bonjol, Karawaci, Kota Tangerang. Lokasi kejadian berada persis di depan pom bensin. Truk terbalik menindihkan mobil. Nggak tahu ini. Nggak ada. Ntar mau dipotong mas. Ya. Oh, meninggal. Hah? Ini kalau bininya bisa, Ini tepat ke sana. Warga tersebut mengatakan kecelakaan terjadi karena kedua pengemudi tidak ada yang mau mengalah sehingga kemudian truk mengalami slip dan terguling hingga menimpa mobil tersebut. Kecelakaan tersebut mengakibatkan kemacetan di kedua arah. Polisi terpaksa menutup arus lalu lintas untuk mengevakuasi mobil dan material. Sejumlah polisi dibantu warga mengevakuasi material tanah dengan skop. Truk yang terguling dengan posisi ban kiri di atas itu membuat tanah yang diangkut tumpah ruah ke jalan. Sementara mobil yang tertimpa truk belum bisa dievakuasi. Bagian atas mobil tampak rata dengan kap mesin. Jangan lupa subscribe dan klik tombol lonceng agar mendapat update video berita terbaru beritaindonesia.link. Selain itu, ikuti semua sosmed kami.